Burung gagak adalah hewan yang sangat cerdas. Bahkan mereka setara dengan beberapa primata. Mereka mampu menggunakan alat, menyelesaikan teka-teki, dan mengingat wajah manusia, serta perlakuan baik atau buruk yang diterimanya. Mereka memiliki komunikasi yang kompleks, bisa meniru suara, dan hidup dalam kelompok sosial yang kuat. Pasangan burung gagak bekerja sama dalam berburu dan juga merawat anak.